gol! Gol! Croeso i'r Fydd Sports Arena Gaerdydd. Dylan ydw i. Arwel dwi. And it's showtime! Dros yr wythnosau dwytha, dyn ni wedi bod yn holi chi am anfon eich tîmau 5 yr ochr ato ni, a dyn ni wedi dewis 2 dîm, ond dim ond un o'r rhain bydd yn mynd ymlaen i chwarae yn erbyn yr Galacticos. Danny Gabedon. Arwr, Jack Collison. Ymwrthol, Anghara Jane. Capten y llong, David Cottrell. Beep beep. Simon Church. Amen! Ti'n meddwl bod gennych chi chance da? Ie, fi'n siŵr beth ddisgwyl. Fi wedi gweld bod nhw o'r fali, so fi'n disgwyl cwbl o tackles bach yn galed. Be ti'n meddwl bydd final score ta? Gyda ni 6-4. 6-4. Do you think you've got a chance against these? Oh, with me playing, you have, friend. Why not? Don't rate yourself, do you? No. Who do you reckon the best player of the team is then? Oh, I don't want to say, but my twin brother. Is it? Anyway, all the best. Cheers. So, mae fyny chi wwan yn y commentary box. Diolch ti Aled, y fferet. Reit, ni'n mynd drwy'r teams. Braziliant. Tîm anhygoel o Gaerdydd. Ac yn chwarae yn y cochwyn mae Williamson yn gôl. Rhys yn y cefn. Geraint. Smith. A fyny y top. Sean yn barod i sgorio'r goliau. I clwb pêl-droed Rustlers. Dyma ni. Jay Shepherd. Cummings. Sea Shepherd. Summerfields. A wait a minute, he's a striker. Mae'r 2 dîm disgwyl llaw, da ni'n barod? Maen nhw'n barod. Amser mynd iddi. A Rustlers ffwrdd â ni. Dyma ni cyfle i chwarae yn erbyn y Galacticos. A cyfle i Braziliant. Arbediad gwych yma na. Braziliant dal i ymosod. A dyma nhw ffwrdd. Arbediad gwych eto yna gan Shepherd. Cael gêm dda ar hyn o bryd. Wait. Am shot. Dyna'n mynd i nynlle. Braziliant reit cool ar y bêl. A chwarae'r bêl allan o'r cefn. Hal Robson canwn fan endoedd. Oedd yn wir Arwel. Dyma ni Rustlers. Pwysau ni blaen. Cael ergyd o arbediad da. Mae Rustlers yn dal yn cadw'r bêl. Cadw'r meddiant. Na. Braziliant dal o. Ganol cael digon o le ganddo fo. Digon o le. Be sy'n digwydd fan hyn? Gol! Gol i Braziliant! Gwych! Digon o le ganddo fo a yn gorffen y symudiad yna efo, wel, finish gwych. Chwarae teg iddo fo. Dyma ni, wel, fydd Braziliant yn meddwl mynd amdani eto rwan. Cadw'r meddiant yn eitha da lawr yr asgell chwyth ma. Dal i fynd. Yn y canol. O, mae'n ei dyrnu'r boi allan y ffordd. Dal i fynd, heidio postyn. A Shepherd, heidio postyn eto. A mae Shepherd di dal ymlaen ar y bêl. Anhygoel. Wel, mae hynny yn atgoffa fi lot o Neville Southall. A mae Braziliant yn cadw'r meddiant unwaith eto. Mynd la, na chi bas wych. A mae Shepherd eto yn y gol ne. Safio yn dda iawn. Dal i fynd o'r Braziliant. Ergyd. Na, ergyd eto. Mae off Cummings. Mae Cummings i sgorio. Gol wych. Wel, oedd y gol geidwar ddim efo dim siawns o gwbl yma yn y gwaith. Dych ar hynny. Off droed Cummings drian. A mae'n ddwy... Di gweithio ti mai! Mae di gweithio, mae Goonies wedi gweithio. Dyma ni, ffwrdd â ni eto. A mae Rustlers efo lot i wneud. Goonies arall fan hyn. Mae nhw'n frodyr. Wait. Wait, efo gol! Campus! Wel, mae Rustlers wedi sgorio. Mae gorffen yna, ti'n be? Mae hwnna'n hell of a finish. Da iawn. Da iawn ti, mi. Rustlers yn chwarae o'r cefn. Tackle gadan yma na. O Williamson! O chi arbediad. Chwarae fo syth allan. Cadw'r meddiant yn ddydyn. Mae Rustlers yn trio ffindio ffordd. Na chi sgil. Arbediad eto gan Williamson. Mae'n cael game campus Arwel. Yndi, mae atgoffa fi lot o Neville Southall. Chwarae teg efo. Wel, dim y stature, ynddo. Mae dim bach yn tenuach na Big Nev. Ond... Dyna ni, yr hanner cynta ar ben, a Braziliant yn curo 2 gol i 1,
Ond mae bob dim yn y fantol a mae'r Galacticos yn edrych ymlaen i chwarae pwy sy'n curo hon. Mae yna waith i wneud yn Rustlers fan hyn. Dewch o'n ege. Ydych chi'n bod yn shei? A dyma ni, dyn ni'n mynd i gochwyn efo Braziliant yn cychwyn yr ail hanner. Nhw'n cadw'r meddiant yn syth. A mae'n syth yn mynd ymlaen at y gol. Mae'n y gyfle! O, anlwcus. Wel, di'r ddau dîm ddim yn anhygol o flaen gol! O, dyna ni. Ddiflas a Cowboys dros Fotwnog. Al, beth sgyn ti ni? Angharad, beth ti fel ar ddau dîm so far? Ie, mae'r dau tîm yn neud yn dda. Mae'r dau tîm yn gwahanol. Ond dwi'n credu mae'r dau goalkeepers yn cadw'r dau tîm yn y gêm, ond mae'r gêm yn eithaf cyflym. Mae'n gêm eitha agos, ydy? Odi, mae'n gêm agos, ond mae'n cyflym beth dwi'n poeni am gyda'r bechgyn, ond... Ti'n mynd i blino? What are you thinking, Danny? I just think we've got to keep the ball, because if we have to run, then we're back in trouble. Diolch ti Al. Galacticos fan hyn. Poeni am ei ffitwydd. A gol! Wel, gol. Allan o dim byd yma ne. Be mae'r gol geidwad yn neud? A Braziliant yn sgorio'r trydydd, wel, mae'n dasg anodd iawn wan i'r Rustlers yn dydi. Yndi, wel, fel bob Rustlers da, they've got to go to the microwave. End of. Ie, wel, diolch Arwel. A Braziliant, maen nhw'n dod yn ein blaen eto. Oes cyfle fan hyn? Oes, troed chwith. Gol. Ath y gol geidwad ddim symud o gwbl. 4-1, mae'n dasg anodd iawn wan i Rustlers yn dydi. Ti'n iawn Arwel, mae'n dasg anodd iawn, a mae Braziliant dal yn dod yn ei blaenau drwy'r canol ne. O, di hon ddim yn gol, yndi ma hi, mae'n 5! Gwych, gwych. Just fan gwylio Braziliant yn dydi. A mae'r gol geidwad ar ei dyn, sy'n byd fel yn neud. Gwych. Cwffl yn dda ne. Oh! Mae di gweithio. Hey you guys! Wel, maen nhw wedi colli pennau dwi'n meddwl Arwel. Yndyn, ti'n gallu gweld sydd ben yn dweud, mae'r... O, dyma ni. Mae'n siawns arall i Braziliant. Be mae hwn yn neud rwan? Beth ti'n neud rwan? Just cadw'r meddiant. Chwbl mae'n angen, cadw'r meddiant. Dal ni ddod enw'r gêm. Ond, mae'n dasg. Mae'n dasg fawr. Maen nhw wedi rhoi y meddiant i ffwrdd i Braziliant eto. Ffwrdd fyny o hwn. Mae'n trio ergyd. Dyma'r capten. Mi oedd i chwarae'n dda. Cadw y meddiant eto. Digon amser. Allan i'r atgell chwith. Digon o opsiynau. Eto. Di'r Rustlers ddim yn trio. Dyn nhw ddim yn mynd ar ôl... O, na chi gampus! O, mae ffwrdd! O! Gwych! Cyfle gwych fyna. Fel efo di sgorio. Se Simon Church di sgorio hwnna. Se Charlotte Church di sgorio hwnna, actually. Ond mae Braziliant dal i chwarae. Dal i chwarae, dal yn mynd i'n ei blaenau a sgorio gol dros y gol geidwad. Mae'r gêm ar drosodd. Mae'r gol geidwad unwaith eto. Mae'n flin, ond yr unig besodd efo fod yn flin efo ydy fo ei hun. Mynd i lawr. A dyna ni. Mae Braziliant yn mynd i chwarae Galacticos yn y ffinal sy'n ni feddwl. Cottrell, James, Gabidon, Collison a Church. Dech chi'n barod am hein? Maen nhw'n barod amdano chi. A Braziliant dal i bwyso ymlaen. A mae'n y gyfle. A mae'n 7! A mae Braziliant yn ei 7fed nef. Os fydden ni'n dewis tîm digon cryf i chwarae'r Galacticos y Braziliant fydd hynny. A dyna ni, mae ar ben Rustlers 1, Braziliant 7. A pob lwc i Braziliant yn ebyn yr Galacticos. Dwi'n fo Carwyn a Matt eto, da chi drwodd i ffeinal, sut da chi'n teimlo? Brilliant, ie. Yn y gêm anodd. Gêm o 2 hanner. Ni wedi bod yn marfer yn dda yn y gampfa. Be o sgor di o? 7-1? Ie? Da chi'n barod am y gêm nesa? Dwi'n meddwl bod gyda chi jans? Dibynnu pwy sy'n gol. Ie. Allan o'r Galacticos, pwy da chi'n ofyn mwyaf? Carad. Dwi'n easy dan chwarae. Ie. Dwi'n gwir. Yn dyna chdi? No, Collison. Rolls Royce. Ie? Old school. Da iawn chi am fynd drwodd i ffinal. Lly'n gofach edda? A dyna ni, cadarnhad fydd y Braziliant yn mynd i herio yr Galacticos yn y gêm nesa. A cofiwch, fyddwch chi weld y ffeinal i gyd ar YouTube, Facebook a Twitter Hansh. Hwyl am y tro! Hwyl fawr!